Faes yn sefyll yn Eisteddfod Meifod a fi yma Mererid Wigley sydd yn dod o'r ardal leol. Croes ato ni Mererid yn gynta, dwi'n tywydd yn anffodus ddim mor dda heddi a beth wedi bod i gymharu ar dechrau'r wythnos. Fe byddwch chi'n disgrifio'r tywydd heddi? Wel, yndi, mae wedi bod yn haul bref wythnos yma, ond ar hyn o bryd mae'n bwrw glaw, a fel ti'n clywed, glew dwi'n dweud yn edrych na glaw fel fysa nhw'n y gogledd neu'r de. Pan dyn ni sôn am dafodiaeth ac acen ag ati, mae pobl sy'n drefaldwyn yn dieddol o droi'r a sy'n mewn geiriau yn fwy o sain e agored. So bydde glaw yn glew, mae braf, fel ni'n dweud, y tywydd braf yn bref, yn edrych y braf, ac ati. Mae gennym ni eiriau hefyd sy'n benodol i'r ardal yma, fer enghraifft sy'n bwrw eira a bod hi'n datmer. Merioli, fysa ni'n dweud, yn edrych na datmer. A wedyn pan dyn ni'n teimlo'r oerfel, starfio dyn ni. Dyn ni'n llwglyd pan dyn ni'n dweud dyn ni starfio, ond mewn gwirionedd, beth sy'n bod ydy bod ni'n, paid a starfio wan, paid a cael anwyd achos ti'n oer, ti'n gwybod? So dyna di'r math o eiriau dyn ni'n defnyddio yma. Felly ydy pob gair yn troi'r o'r a i'r e. Chi sôn bod yr a yn troi'r e mewn fel geiriau fel glaw yn glew. Oedd hi'n wir am bob gair? Ddim bob gair, na di. Mae pethau fel, mae tan yr enghraifft yn troi'n den, a mae cath yn troi'n geth, ond ydy mat yr enghraifft, di mat yn troi'n met. Neu bydde fo'n troi'n bet neu mate fel tai, ond diolch yn digwydd bob tro, mae dim ond yn digwydd mewn rhai geiriau, a dyna lle mae rhan fwyaf o bobl yn gwneud camgymeriadau pan maen nhw'n trio copio'r acen neu tynnu coes. Maen nhw'n rhoi gormod o'r mewn pan mewn gwirionedd, does dim angen o. Felly i rywun sydd o'r de sydd ddim yn gyfarwydd ar ardal yma o gwbl, sy'n ni'n mynd i archebu bwyd ar y maes? Felly chi roi gwbl o dips i fi, bach o gyngor am sut i fynd ati i archebu bwyd, fel bod ni pawb yn deall ei gilydd. Na ti. Wel, i ddechrau, mae angen chydig o bres yna ti. Nid arian, bres, iawn. Digon ond y boced. A wedyn, pan ti fydd ati i brynu losin, falle fysa ti'n dweud, sweets yn ni'n dweud. Dwi'n gwybod o'n dod o'r Saesneg mewn gwirionedd, ond sweetsen ac ati fydde losin. A wedyn, pan ti'n sôn am bwyd fel tatws drwy crwyn, edrych na tatws, neu tato, neu tatw, fel ta ti'n dweud, falle twtsen dyn ni'n dweud yma yn Sir Drefaldwyn. Felly, dwi'n cofio lot o'n ffrindiau'n tynnu'n hoesi ar stalon pan ys i'r brifysgol a gofyn am twtsen drwy chrwyn, neu coginio gyda twtsen. Neu ti'n sôn am. Felly, oedd y dipyn o dynnu coes fi hynny. Dwi'n meddwl am enghreifftiau eraill i ti rwan. Lla i ddim meddwl lot o'r ymhen ar un o bryd. Wel, dyn ni wedi bod yn bach o waith ymchwil yma a Faes maes wythnos yma gyda dafodiaeth leol. Pa fath o air byddwch chi'n defnyddio i ddisgrifio merch yn yr ardal? Reit, wel mae gennym ni eiriau go arbennig ar gyfer merch a bachgen. Lodes ydy merch, a wedyn cog ydy bachgen. Ac felly'r lluosog fydde lodesi, lodes, lodesi, a wedyn cog a cogiau. A dyn ni wastad yn galw bechgyn bach clen, fel sydd ni'n dweud yn y gogledd yma, yn cogiau bach clen. So, cog bach fydde ni'n galw bachgyn bach, ar y fath gael lodes bach. A na ti enghraifft arall, mae'r bach yn troi'n bech. Wel, lyflu mi dysgu lot yna. Rwy'n ti eich parth amser. A na i ffat gofio'r tips na pan rwy'n longyd o maes. Na ti, cofio reid. Diolch.